It has come to this. If I can no longer have your love, I no longer wish to live. There is only one thing left for me to do. Bradaki. Ay manombi mansudlala raf kangaka. Oh, ilaphi into by acting ke la uyenza? Bengithenga 10 bekhawuleza bakugota nje eZimbabwe. Bakuhlawula 250 rand ngemini ukwenza nje lefethe. Lemfishi bahlobo bam sisiphiwo akulula. Tyebisana mehlo nijonge hectare yodumo. Ndilento lekuthiwa artist. Esithunywa. Kanimeni nina ngomso sithetha nje niza kuvavanya kwifilimu. Kukhona ipata abandifunela yona. Kuza kucaca apho ukuba ndingubane namna. Teba ke ngomso uzawuphosa ngolomdlalo webhola. Ngenxa yele pati kwifilimu. Le pati ibibhalwa apha ibibhalelwa mna ngqo man. Ukhaba ibhola buleqana nofela ngathi uphambene. Ukuba ngumdlali weqonga kusegazini kuma. Ndabuphiwa ndibucelanga ubuchule beqonga. Ukuba bendinguwe mina Bradaki benza kubheja apha ebholini ekhatywayo. Hayi mina baba ninguye bendiza kuhlala apha esikujukuba ngeke lemfithithi sayenzayo. Mamela napha nto zakuthi ngendlela ekuthiwa mna ndi-actisha ngayo izidenge ezifana nani azinowazi tu umahluko naxa sendingasa-actishi akutsho mna. Utsho wena. Kuyawufika loo mini kuyongathi kukhala ixilongo mhla ndindichukumisa apha ndingacingelanga nto tu. Kulapho kanye niza kucacelwa khona ukuba tyini uya-actisha uBradaki mosimadoda jealous pants. Khangela ukuba sisigqibe deliveries namhlanje uyakuba imessenger ngaphandle komsebenzi ngokunjalo nakula acting yakho. Wow. Ukuphinda ubuyele kumsebenzi obutunqa wobumessenger la. Emva kobomi obuneminxili be lights, camera, action. What it? Rati. Wodumo. If I can no longer have your love. Yazibanda ndifuna ntoni kulo msebenzi wobumessenger la. Uxolo Bradaki. Umbuzo ube mnye nje. Buza. Khangixelele. Uzisabe njani ngalamela? Ayomela amanyani Sparks. Bamba. Jonga. Hey. Dithembe mhlobo wami. Lula. Oh. Hayi kade ndiyiqondile kakathi ba lento isebenza ngolahlobo. Velaphi kwinto ebalulekileyo. Nihambe kahle manene. Ayikhulumile manje. Sharp Majita. Thatha le parcel uyise pha embonambi ibhekla alarm systems ingxamisekile nikubradaki zonke ezinye deliveries. Kini Joyce man ayibona nale heavy load. Izabanga heavy nangaphezulu ke ngoku. Kanti kusafuneka ukuba ndifunde lamazo oluvavanyelwa ngomso. Khaya kukumbombozela torho bradaki ingxamisekile umnumzana mbonambi uyazisa ngomso ngale ntengiso yakhe. Ulindele le parcel ngoku. Zintoni kakade ezi? Sike zakhaphu. Azifani ke nale heavy load kabradaki. Ingeyonto yokuhlekisa leyo nokophofu Joyce. Zizibhengezo ezithengisa ngealarm systems ezintsha. Zimncanyathiselwe eqweqweni ukwenzela uba singagobi. Ngenendlela engebhuti ungabi late. Oh, akulungile Joy. So long, my love. Hey, enyekeli. Senza manje ipasi lezinzima kangaka nje wena manfundi ufumane zilula. Hayi ngalo kumina zifani. Bye wena Bradaki uyathanda nje ukukhalaza umthetho wakunazo into ekhalazelayo.
Wenza ntoni apha emotweni yomntanam? Wenza ntoni Stella ndini? Wenza ntoni? Ngadani nalisela izani torhwana. Nalisela izani. Uyeba ulisela. Uyeba umoto yomntanam. Ulisela. Nalisela. Ufuna imoto hey kuza ntoni lapha simbambe kakuhle eqhekeza akalona ukukhanyela ndiyabulela Ebezama ubaleka. Maninzi amasela afana naye apha kodwa eli livalele. Hayi torha ndinosela mna ndi-messenger qa. yonke into zathetha e-church office asiye phantse yemki imoto yam Silibambile isela. yasiza nemoto yam Yahle loo nto, that's right man. Indichazile ke le ntonyana. Kodwa ke nawe kufuneka ufake i-alarm kule moto yakho. yensile ma chi into naleli bona ibhekla alarms kombonambi Tyhini akuboni uba sinethamsanqa? nyensi kefu ndiyabona Hayi bobabona nyanam. yajika ngoku Jika ngexesha ndithunywe emsebenzini uqhekeza kanjani kade njengoba bendithunyiwe njani akhange bangibe ngumntu onantsileyo ndibe ndithunyiwe qha uba zindihambise ndifuna ndizihambisile ke ndizawuthina ngokubakhona. So, without your love, soft as petals on a summer morning, where would I be? Tell me. Tell me you'll never leave me. Tell me. Khawume kacinci qabenci brodaki. Amanenekazo actor nawo sibamba njani bangahleki. Nantshona ndawo inzima. Tell me, all that we've been to each other has meant something to you. Tell me that the feeling we have shared will not dissolve like frost beneath the untiring ray of sunlight. Hold my hand. Say the words, my beautiful darling. bengazi bakade ukhona into phakathi kaJoyce noBradaki Hayi mhlekazi, akho nto. hayi ke siphansi sakhatheka ngoku nawe kuqala edolophana Bahlekazi. mhlawumbe icebo lakhe liyasebenza sake ndilizame Bahlekazi, uBradaki uzama ukuzibonakalisa njengomdlali ophambili. Ngomso uyavavanywa yenye inkampani. hayi siyaqonda Joyce hayi bengazi bakade uBradaki itype yakho Bahlekazi, Shuku, my Eden Prince, good afternoon. Ajele. Kinuvela pho bekwa into na. Kulungile ndizabaxelela. Hlala apho ungahambi sevana. Bezawuya pha evalelwe nje. Bahlekazi, soze nikholelwe ke le. Uvelaphi ubanjiwe. Mnumzane Mhlubi no-Owens. Velaphi awutsho uzifake njani kule nyakanyaka? Bawu mhlekazi ngade kakhulu elibali uba ndinoliqala. i-R300 yonke yebail ndiyathemba ukuba linomhluzi elokubali kwaye lide ngokwaneleyo Ewe mhlekazi nje wena le nto ngelaa xesha bendihambise ezaa posters kamnumzane uMbonambi kusuka Khawume uzama ukuthi awukazihambisi ii-posters kamnumzane uMbonambi?
hayi mkhazi kodwa ke ndiyazazi apho zibuye zabhabha zawo wakhona singaziqokelela sizise. Oh, velaphi? Inye into enengqondo ngesiyenzile kukukuyeka kwesasisele impela veki yonke. Ewe mhlekazi. Kodwa zinto eziposters azithandeki. Yo, ndinentlolo kumbonisa umnumzana umbonambi ezinto. Hayi ingxaki wena kubradaka usikwafika ekhawuleze egqitha ngalapha ozumoya wavuthele posters Thini sibudisile bethu. Sivela eshukushukuma Eden Print. Siphethe ii-posters zikamnumzana umbonambi. Oh, kulungile banumzana. Ngathi kumlinda kanini. Enkosi. Vela. Yabona masike salahlekelwa lena icontract. Uzayibona into endinga ngayo. Yo hayi wena mhlekazi ndiyakuqonda. Yabona sithatha inyanga ukufumana ezi clients. Wena ke uchithe yonke into ngosuku olunye. Nabe sisi, nabe. Oh, sinikela yonke into apha kum ndimo zawuthetha. Kutheni ngadlelisela lelize kungena emotweni yami nje? Lokhu strong nje ufuna ntoni apha? Mhlekazi, Torho ayilosela eli, yimessenjara yam. Hayi, enye iposi kamnumzana mbonambi iphaphethekele emodweni yakho. Yena ke wayikhupha emodweni. Kunjalo kanje. Oh kunjalo. Wavalelwa ke. Ndiyavelana nawe. Hayi ndodo zintwana ezincinci zokungu wena. Mhlekazi, ndiyindlela ngoku. Kulungile makakuhle. Oh, mnumzana umbonambi, Torho sicela uxolo ngofika emva kwethuba. Nje masewuvile ke nawe into make. Nanko kubradaka xa siqathi ndiyamisa ndizawuthula ke posters wavuthisa ngomoya kanako ndonakala sibana sentweni engxaki uba usibona selapha. Manene, masilibaleleyo. Le ndoda iphuma apha ithenge iialam ezilikhulu nama-50. Uthembise ukuthi zonke iiteksi zakhe uzazithumela apha kum. Ngabe ikhona lokho into oyibona uba ayihambanga kakuhle kwelo hambo lethu siza lapho. Hayi, velaphi noko, ngathi into zime ngendlela. Uthe kanti ke lo mfo unamashishini aliqela wona ukuthengisa imoto. Ugqibela ukuba ke hayi uzasikazi ezibhaki lamhla apha kumnumzana umbonambi. Ndisindiswe loo nto ke kungcolisweni. Yo. Lungile madoda. Raselo. Wena wasoloko nethamsanqa mfondini akwaba nami ndinganalo ngomso kwi-auditions kufuneka ndifake wonke la mazwi apha entloko kum. Yo, kulungile mfoka bawo. Akulungile. Shini. Ndo kutheni? Dilibele iscript sam kwi-desk kaJoyce. Njalo nje sekuhlixiwe. Yo! Kwavula ngomvulo ke ngoku. Yo! Khawutsho ke. Kunyanzela ukuba mawusifumane esi script. Kufuneka ndiwafakile la mazwi apha entloko kum mfondini. Yo hayi ke ndiyabona. Khawuleza siyojonga ukuba akho festire ivuliwe na phaa akho fire escape. Emzini kabawo yini na kunikezela
thina ucuma ngangelo lefesti lincinca ngaka nceda mani velaphi andinalo elinye ithemba lokufumana iscript sam mani mfondini shena ungangena ngokwakho nje velaphi ndimkhulu kangaka mfondini nceda mani velaphi mfondini ndiza kukunceda ngazo zonke ii-delivery zakho mani fokabawo okay kulungile mani zakho ebrother suba sathane le first lingathi ncinci msuthethe mfishi mfondini ndiqinisekile ukuba ungangena apha yema Hello, kusesikhuleni samapolisa apho. Khawulezana beqhekeza. Baqhekeza ngolo mzuzu ndithetha. bantu bazasibona ucima bazathi sifuna ntoni apha ngeli xesha imake kandincedise ndibuyumva ngoba andikwazi ukuya phambili ndifuna iscript sam mna ke ndifuna ukuphefumla kulungile brother ke ndiyazama ndiqangile zama ukuya phambili andikwazi ukuya phambili ngakwazi nokuya ngasemva oh nkosi yam Khawulezani torhwana naba yabeqhekeza ngoku. Andixoki izani nizababona ngokwenu. brother ke khawuncede uyofuna uncedo wena kanti ndiyofuna uleft inosparks hayi akunangushaya ndodwa apha ndinje velaphi uthi ndihambe ndiyofuna uncedo kodwa ndihlala apha nawe hayi ke kulungile hamba kodwa ukhawuleze Ewe, kuse-highway house apha. Emva kwesakhiwe kwi-fire escape. Omnye ingathi sebalekile. Alex, uyamlanda ntawani yintoni uphambene akundiboni uba ndinjani ufuna uba ndinyosa izandla zam hayi noko yintoni brataki uleqwa yintoni velaphi uleqwa uvelaphi majita yenzani msinya khawulezisani uvelaphi senkathazo nenkulu yintoni kutheni ucinge efestileni kunzima ukungena kunzima ukuphuma uvelaphi qale nini ukuba ngiqhekezi lide lo bali msani bendimosha ixesha nendibuze nanana mani masihambe ndizomnceda ye majita nenzani namani kutheni namani hayi mfondini hayi ntoni awucini basisitenge izithenge zitheni mani yilaa nto ubuthetha ngayo andithi into ebitheni phantse wasifumana kaloku nathi hlawatya amathambo engqondo njengawo amathambo engqondo anokwenza ntoni nale nto mani nyani uphantse wandifumana nam uphanti wamca majita nitshupa nindishiye enyanyeni na loko uyi-ekta uyazama ukuektisha uzama ulungisa iskriptesa zakho apha naphaya ucinge efestileni uzama cinga limbi brataki kunganjani xa unokuektishela abantu abangakwaziyo uzamile kodwa brataki ingathi ngozama bhetele kwixa elizayo majita ndi-ektishi ndithetha inyani ndifunga umamzangwa uvelaphi uxingile uxakekile ewe siyayazi loo nto kodwa ingathi ngokuqinisekisa kunoko brataki ingathi ngawusenza esinye iskripti hayesi sikubambeni abantwana hayi ithi sibambe ngokwakhe mani asinangakhuthula mfondini somasala amabili ngaminingi masimtsala aphume mani asiye 1 2
kanti bayakhawuleza xa ubafuna ya baba ufuna ukugqekeza 1 2 Thini buka khona Andimi ke lo. ukhuthunye ebheli ubuyela umsebenzi wakho obusela kwakhona Ya kunjalo kunto bendiyifuna nje apha. hayi nami ndiyabona mbondeni siyakuvalela ngoku sizathatha into silahle phaya kude uthetha mhlekazi impela veki yonke uyilele ejele ebesoyika usidalela umnqevu yebo apolisa akhange afuna umnika ibheyili shame ubrada ke bona nje benditsalele unqeba into kunayakho ndimkholelwe bendicinga uba usazame esa script sakhe oh velaphi bethuna unjani usaphilile Ndisaphila mhlakazi. abahlobo bakho bakulindile kwela gumbi lemessenjala Kulungile Joyce. shame yazuba ndizamthini uvelaphi unokubuqumbe unkefuza ugwebu ngomlomo yo shini mhlobo wam yazuba ndisathetha ngawe ngoku babuze naba Kutheni ungandilandanga nje kwasasisala kude kube ile ntsasa? sozikholelekele yazi uba xa ndibaxelela ngengxaki okuyo bacinga ukuba ndiya-ektisha bandikholelwa tu Ne-ektisha. xolele mhlobo wam xolela ubrada kumhlobo wakho wenene Oh, ake kulungile. Khawuthiwa ke man, uhambe njani kwala vavanyo? kukho nje impazamo encinci kuthe kanti uvavanyo lukule veki zayo xolo vela xolo mhlobo wam I can no longer have your love. I no longer wish to live. There's only one thing left for me to do.